Nangona ixesha lolwaluko lufikile, amakhwenkwe ka-2025 aqatyelisiwe asiwa entabeni kulo Disemba uyokwenzwa amadoda, kodwa kukho nje ingxakana eye yaqatshelwa ngamakhwenkwe alonyaka. Abakhwetha baserhini baye baphakamisa izikhalazo zabo besithi le impilo ayisoyile bebetyikityele phantsi norhulumente, nangona bebelindele ukuba kubekho i-Faber time, idish kwakunye neebharana zonxilo yabakhwetha. Siye sabuza omnye wondoqa ngalo mba, waphendula wenjenje. Apha kule ndawo sikuyo kukho isiyali, akukho nezo Faber time ke noba zirutha apho besawuthenga khona ivawutsha sizifake phaa sibe updated nathi. Ngoku asazi noba sitye izithende ngoku ngapha esiXhoseni, uyabona. Akukho naloo dishi ke apho besawube sesibukele u-301 no-Mr Bean. Uphapham ubephambane athenda le case shushu esithi kwaleyo phekelwa ibhekile ayiyo, bekumele umkhwetha ungena negrocery yakhe aziphekele. Xa bengena le nto yophakela ibhotile, le nto yophathelwa ibhekile ayivakasisi ncamani, yabo. Bemele uba umntu uyafika ne-10 kg yakhe, 10 kg yerice, 10 kg yomgubo, 10 kg yomilimili, rice, itswele, tomata nezinto nje zodibanisa. Uyazi uba umntu uzasiphekela apha kule ndawo because kaloku mama ndiyaqamba into yobana neento ezidibene nombane neentoni. Bekhe ndava ke bethetha nangeento ze-Faber time. Internet iyafuneka because bakhala kakhulu nge-internet, kunzima utatsha abo babathandayo, kunzima utatsha amatsheri abo nje nezinye nje izinto. Umasipala uthi wenza iinzame zokufakela iWi-Fi kubo bonke abakhwetha beli. Erhini alitshoni lingenandaba. Ndingu-Unathi Hala, ndisemakhanda.